Ҫуркунне Мӑнкун умӗн пиртен кашниех кил-ҫурта тирпей-илем кӗртме тӑрӑшать. Ватӑсене вара ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Аслисем хӑйсен ҫамрӑклӑхӗ пирки каласа панине итленӗ май тирпей-илем кӗртме уйрӑмах кӑмӑллӑ теҫҫӗ вӗсем. Надежда Шикарева кулленех ветерансем патне ҫӳрет. Мӑнкун ҫывхарнӑ май Юлия Васильевнӑн хваттерӗнчи чӳречесене ҫуса парать. Ҫак ӗҫе тума ҫамрӑка вӑхӑт нумаях та кирлӗ мар. Чи пӗлтерӗшли ватӑсемпе хутшӑннӑ май вӗсемшӗн ҫывӑх тус пулса тӑни, тет вӑл. Пӗччен пурӑнакан ҫынна уйрӑмах хутшӑну кирлӗ. Волонтер пулса эпӗ 5 ҫул ытларах ӗҫлетӗп. Эпир ветерансене пулӑшса тӑратпӑр, труженик тылӗсене. Ҫавах ку ҫулӗ пирӗн апрель уйӑхӗнчен пуҫланса эпир уже 40 ҫын ытларах ветерансене пулӑшса тӑнӑ. Апрельтен пуҫласа вӑл пирӗн частный секторта пурӑнаканнисене юр тасатма тесе пулӑшнӑ, кӑпашкаласа янӑ. Тата халь пирӗн акци пырать, вӑл кантӑк ҫӑвасси. Ветерансем пирӗн питӗ хавхаланса пире кӗтсе илеҫҫӗ. Яланах вӗсен кӑмӑлӗсен уҫӑ. Кил хуҫи чечексене юратнӑ май вӗсем пирки те манмасть пике. Юлия Васильевна вара волонтерсем килсен яланах хӗпӗртет. Вӗсемпе пӗрле хутшӑнма май пурришӗн савӑнать. Вӗсен ӗҫӗпе те яланах кӑмӑллӑ вӑл. Хӗрачасем килеҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, волонтерсем ман патна пулӑшаҫҫӗ. Эп вӗсене савӑнсах кӗтсе илетӗп. Савӑнсах юлап вӗсенчен. Питӗ лайӑх пулӑшаҫҫӗ. Почти каждый месяц килмен чухне вӗсем звонить туса ыйтса пӗлеҫҫӗ. Эп мӗнле манӑн состояни ҫинчен йывӑртарах пулсассӑн вӗсем килеҫҫӗ ман патна чупса пулӑшаҫҫӗ. Тепӗр чухне лекарство патне аптекӑна та кайса килеҫҫӗ. Ҫавӑн пек пулӑшса пӗрне-пӗри пурӑнатпӑр. Хӗрачасем лайӑх. Ветеран 40 ҫул ытла электроаппарат заводӗнче вӑй хунӑ. Паян та ҫак кунсене ӑшшӑн аса илет вӑл. Тарават ветеран хӑнасене чейпе сӑйламасӑр нихӑҫан та кӑларса ямасть. Пӗрле чей ӗҫсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларнӑ самантра вӑхӑт иртни те сисӗнмест. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Салманов.